bir söz aytқан немес болуш керек, анткени ал Саляны Атамбаевка жақын болгон эмес. Ал жөн эле генеральный прокурор болуп өзүнүн ишин аткарган. Атамбаевдин жанында башка адамдар жақын болгон. Аларга доверие ошолорго болгон. Эгерде Саляны доверие болгондо, Саляны иштен албайт эле. Шашып ушуп иштен алды. Андан тышкары Салянаны генеральный прокурор болуп кылып Роза Отунбаева экс-президент койгон. Экс-президентке дагы өзүнүн мындай мамилеси бир кызыктай болгон экен. Менин оюмча бул президентке жана адамга эркекке жарашпаган бир мамиле болгон. Өзүңөр билгендей 16-жылы көргөнсүңөр. Дагы айтарым, бүгүн ушул шашып ушуп эмнеге Салянаны отургузуп атат? Майрам күнү, мусулмандардын уют майрамы күнү Орозо айтта шашып ушуп 9 саат, кандайдыр 9 сааттын ичинде допрос кылып эле, андан кийин сразу жаап коюшту. Жаап койгондон кийин 2 саат 48 саатка жабылат сотко бергенге чейин. Аны 2 саат калганда алып келип соттоп жаап коюп атат. Кичинекейинисине дагы карашкан жок. Андан тышкары аял экенин да көзгө илген жок. Эме боюнча депутаттык комиссия боюнча. Депутаттык комиссия өз убагында 13-жылы болуш керек, чечим чыгарган. Ошол соттун нарындагы сот Эрматовду жумуштан алыш керек деген. Бирок аны жумуштан алгандын ордуна межрайондук сотко төрага шайлады. Атамбаев төрага кылып коюп атат. Бул дагы сот, бул жерде сураттуулар, эмне үчүн, кайсы заслугалар үчүн. Андан тышкары ходатайство ооруган заключенныйды, түрмөдө отурган ооруган адамды чыгарыш үчүн ал жерде ошол колониянын начальниги, СИЗОнун начальниги, ГССдин начальниги сотко берсе укугу бар. Бирок нарындын колониянын начальниги андан качып түшүнүп атат, бул мыйзамсыз нерсе экенин. Отпуска кетип атат. Анын заместитель да кетип атат. Анан ошол жерде оперативникти исполняющий обязанности коюп атат Кырсалиев, ага буйрук берип атат, сен сотко бериңин Батукаевди чыгарыш үчүн деп. Андан кийин Батукаев качкандан кийин гана ага эми берип атат, доверенность берип атат. Для действия ГСИндин атынан иштеди. Андан тышкары Усманова менен спецпрокурор дагы эмеге келишет, допроско. Алар чыгып кетет дагы, баягы сотрудничество со следствием деп кагаз жазат, ал жерде биз билбейбиз кандай условиялар менен жазылган. Алар чыгып кетет дагы, Салянованы чыгарбай ошол күнү ИВСК барып жаап коюп атышат. Усманованын дагы жогорку кеңештин комиссиясы иштен алууга рекомендация берген. Бирок аны сразу албай бир нече убакыт өткөндөн кийин алып атат. Булардын баары чоң сураттуулук турат да, эмне үчүн ошондой нерселер болуп жатат биздин мамлекетте? Кайсы деңгээлде Батукаевдин чыгарылышы пландаштырган? Ушул суроолорду силер да берсеңер болот. Спасибо большое. Пожалуйста, принимаю заявки. Ваши вопросы. Пожалуйста, прошу вас. Есть вопросы? У меня есть два вопроса к адвокату. Вы сказали, что она задержана по информации, по данным, которые представил спецпрокурор. Вы сказали, что на очной ставке вы увидели, что показания спецпрокурора были ложные и противоречивые. Скажите, это зафиксировано в протоколе, либо это осталось вашим чисто эмоциональным восприятием?
Спасибо большое за вопрос. Да, конечно, мои вопросы запротоколированы. А ответы спецпрокурора ложные и противоречивые тоже? Это мой сугубо субъективный вывод. Но я это вывод сделала именно на основе его поведения, когда он не стал отвечать на вопросы, он не был готов к этим вопросам, и показания его были, как я еще раз говорю, противоречивые. То есть, когда человек путается в своих показаниях, это говорит о том, что человек говорит неправду. И еще один вопрос. Скажите, вот очная ставка, дальнейшие допросы и так далее, ваше присутствие как адвоката, это сопровождалось видеосъемкой? Да, Допускает ли закон? Есть ли видео доказательства ложных показаний со стороны спецпрокурора? да, Видео. видеосъемка производилась, это сейчас процессуально закреплено. Все следственные действия зафиксированы видеосъемкой. И еще один вопрос. Было сказано, что поскольку освобождение Батукаева было представителями среднего звена, естественно, не имеют доступа и не собирались докладывать Генпрокурору, но тем не менее, после того, как этот факт стал известен, вы сказали, Генпрокуратура возбудила дело, верно? Да. И вы сказали, передала в ГКНБ и далее в Совет судей. Есть официальные ответы из этих очень серьезных структур? Они приобщены к делу или нет? К делу приобщать должны вообще-то органы следствия, но я знаю об этой информации, что на самом деле при расследовании Соляновой она сказала, что были приняты все меры со стороны Генеральной прокуратуры, а именно возбуждено уголовное дело и направлено обращение в Совет судей. То есть она должна была получить официальный ответ о действиях. Вероятно, они были получены, Да, да? вероятно, они были получены. И последний мой вопрос. Несколько раз звучит, что будешь сотрудничать со следствием и пойдешь на улицу домой. И так и происходит. Скажите, какая статья это регулирует? Я завтра задушу свою коллегу. Потом пойду и скажу, что я сотрудничаю со следствием и объясню, почему я его задушу. Меня отпустят? В чем дело? Когда она применяется и какая статья регулирует в качестве вознаграждения или поощрения домашний арест и прочие меры изменения пресечения? В каких случаях это вообще регламентируется законом? Либо только потому, что ты настучал на другого, тебе сказали иди гуляй. Спасибо большое за хороший вопрос. Вообще, когда человека намереваются допрашивать, его предупреждают об уголовной ответственности за дачу ложных показаний. Так. То есть в этом смысле он расписывается и несет полную ответственность, а именно уголовную, за то, что он будет давать правдивые показания. Дело в том, что вы все знаете, что с 2019 года вступило в закон действие нового уголовно-процессуального законодательства Уголовного кодекса. И вот как раз-таки вот этот закон предусматривает такой момент, как сотрудничество со следствием. То есть закон с 2019 года, какова там Действие, формулировка? да. Я сейчас формулировку